Афӕдзы афонтӕ кӕрӕдзийы куыд ивынц, афтӕ адӕмы мӕт ӕмӕ ӕрвылбоны сагъӕс дӕр фӕивы. Зӕгъӕм, сӕрд фӕззӕгмӕ кӕй раивта, уый уайтагъддӕр боныхъӕдыл фӕзынд. Уыцы ивддзинӕдтӕ та адӕмы ӕнӕниздзинадыл фӕбӕрӕг вӕййынц. Уӕдӕ ма фӕззӕджы фыццаг бонты скъоладзаутӕ ӕрлӕууынц зонындзинӕдты фӕндагыл. Уый та ныййарджыты арӕх мӕты ӕмӕ хӕрдзты бафтауы. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр алчидӕр тырны рӕсугъддзинадмӕ. Фӕфӕнды йӕ сфӕлдыстадӕй рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ удӕнцой исын. Кӕй кой ракодтон, уыцы фӕзындтыл а изӕр ныхас кӕндзыстӕм мах дӕр. Уый изӕр хорз, эфиры программӕ «Изӕры рад». Ног ахуыры аз йемӕ ӕрхаста ног домӕнтӕ ӕмӕ фӕтк. Бирӕтӕ сӕ информацион агентадты ӕмӕ социалон хӕсты бакастысты, фӕлӕ сыл нӕ зӕрды ис бӕстондӕр ӕрныхас кӕнын. Ногдзинӕдты тыххӕй та ахуыргӕнджытӕй хуыздӕр чи радзурдзӕн. Абон не студимӕ ӕрбацыдысты Хӕдзарыгаты Аслан, Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы директор, Кокайты Беллӕ, Горӕтгӕрон районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Дзебысаты Артур, хъахъхъӕнджыты агентады хицау. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын стыр бузныг абон рӕстӕг кӕй ссардтат, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр райдайдзыстӕм ног ахуыры аз цы ивдзинӕдтӕ фӕзынд, уый тыххӕй. Аслан ӕмӕ Беллӕ, сымахмӕ уымӕн кӕсын, уымӕн ӕмӕ сымахӕн уӕлдай зонгӕ сты. Аслан, дӕу уал афӕрсон, нӕ? Ды бирӕ ӕзты кусыс педагогикӕйы. Ахуыргӕнӕгӕй, директорӕй, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ивдзинӕдтыл дӕ цӕст ӕрхӕцыд. Ныртӕккӕ цы ивдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдон дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ӕви ма сыл исты бафтауис? Сӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Рагӕй-ӕрӕгмӕ иумӕйаг ахуырадон предметтӕ федерал, куыд федералон, афтӕ регионалон ахуыр кодтам бындурон иумӕйаг ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма Пьер сӕрмагондӕй скъолаты ахуыр кӕнӕм предметтӕ, федералон предметтӕ, се ппӕт дӕр циклтӕ, физикон-математикон цикл, техникон, естественно-наукон циклтӕ. Ахуыр кӕнӕм уӕлӕмхасӕн программӕтӕм гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕ горӕтаг скъолатӕ ӕмӕ хъӕуккаг скъолатӕ иу ӕмвӕзадыл нӕ ахуыр кодтой уӕлӕмхасӕн программӕтӕ. Цы йӕ сусӕг кӕнӕм, горӕты скъоладзаутӕм кӕмдӕр ӕнцондӕр уыдис, фылдӕр уавӕртӕ уыдис, хуыздӕр уавӕртӕ. Кӕм уӕлдӕр скъолатӕ, кӕм техникумтӕ, училищетӕ, музейтӕ, алы техникон комплекстӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад арфдӕр уыди, мидисджындӕр уыдис. Хер уый ӕмбаргӕйӕ нӕ паддзахады разамонджытӕ, нӕ рухсады министрад ӕрцыдысты уыцы хъуыдымӕ ӕмӕ хъӕуккаг скъолаты дӕр байгом, байгом кодтой мӕнӕ структурон дӕлхайадтӕ. Точка роста кӕй хонӕм, уыдон стыр хорзӕхтӕ ракодтой хъӕуккаг скъолатӕн. Херосы точка роста махмӕ дӕр скъола ис уыцы структурон дӕлхайад точка роста. Стӕй мӕнӕм ис кабинет робототехники, зӕгъгӕ. Хером мидисджындӕр, арфдӕр, цымыдисдӕр скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц уӕлӕмхасӕн предметтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр къухы бафтыди национ проекты фӕрцы ахуырады. Фӕлӕ ныртӕккӕ ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ цы ивддзинӕдтӕ фӕзынд скъолаты, уыдонмӕ та адӕм цавӕр цӕстӕнгас ис? Уымӕн ӕмӕ бирӕ сты, мӕнӕ сӕ ранымадтон ӕмӕ мӕхицӕн дӕр сӕ рауагътон, мӕ цӕст нӕ хӕцы. Цивилизаци афтӕ дугъон бӕх кӕддӕр-иу дзырдтой духон бӕхӕй сырддӕр у, зӕгъгӕ. Хирӕй Жабарин космосон нау дӕр, нау дӕр цивилизаци налӕй аййафдзӕнис, ахӕм размӕ тындзы. Ӕмӕ цӕмӕй кӕмдӕр уыцы цивилизацийы хорзӕхтӕй не скъоладзаутӕ хайджын уой, цӕмӕй дзы сӕйрагдӕр исой адӕймаджы удыхъӕдӕн пайдадӕр цы у, йӕ удварны рӕзтӕн пайдадӕр цы у, йӕ иумӕйаг рӕстадӕн пайдадӕр цы у, уыдон ӕвзарын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хер ног еттӕ чи сты, ацы аз фыццӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ фӕндзӕм кълӕстӕ рацыдысты ног федералон паддзахадон ахуырадон стандарттӕм гӕсгӕ. Хер уыцы ивддзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ӕхсызгон сты. Кусдзысты скъоладзаутыл ахуыргӕнджытӕ фылдӕр рӕстадон куыст, фылдӕр скъоладзаутӕ, цӕмӕйдӕр цымыдисагдӕр ахуыр кӕной предметтӕ, царды мидӕг ахсджиагдӕр цы уыдзӕнис, уыдоныл сӕ ӕнцайдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Германы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ аныхас кодтон иуцасдӕр ныййарджытимӕ, кӕм сыхӕгтӕ, кӕм хиуӕттӕ, кӕм зонгӕтӕ, ӕмӕ сӕ фылдӕр тыхсын кӕнын ӕрмӕстдӕр цалдӕр фарстайы. Фыццаг, ома сывӕллӕттӕн бар нӕ уыдзӕн телефонтӕй пайда кӕнын ахуыры рӕстӕг. Нӕ? Иннӕмӕй та ма сӕ дисы бафтыдта, фӕлӕ сын кӕмдӕр ӕхсызгон уыди, ома алы къуыри дӕр, алы ахуыры къуыри райдайдзӕн тырыса кӕй сисдзысты ӕмӕ сывӕллӕттӕ гимн кӕй зардзысты, уый. Ердомӕ та уый куыд фӕкасти? Хер телефонты тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телефонтӕ уый дӕр дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъӕугӕ сты. Фӕлӕ сӕ ер куы абарӕм, хорзӕх фылдӕр ди ӕвзӕрдзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕрдзинад фылдӕр хӕссынц цӕмӕн? Уый тыххӕй ма кӕмдӕр сӕ хъус дарынц телефонтӕм, смартфонтӕм ӕмӕ кӕмдӕр чиныг чиныг къухмӕ уыйас нал исынц. Чиныг дӕ къухмӕ куы нӕ исай, уӕд классикӕ дӕр нӕ зондзӕн, уӕд ныхасы рӕзт дӕр ӕххӕстӕй-ӕххӕстдӕр нӕ кӕндзӕнис, бирӕ къуылымпыдзинад ӕййафынц. Уымӕ гӕсгӕ телефонтӕн дӕр кӕмдӕр кӕмдӕр ахӕм закъӕттӕ рауадзын хъӕуы, цӕмӕй иууылдӕр иумӕйагӕй не хсӕнад ӕрцӕуой иу хъуыдымӕ. Хъӕугӕ сты ахуырады ӕви, ӕви сын кӕмдӕр цавӕрдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ кӕмдӕр хъӕуы, нӕ? Закъон скӕнӕм, цас рӕстӕг хъуамӕ пайда кӕной, куыд пайда кӕной, кӕд ӕмӕ куыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныр сӕ кӕрӕдзийы бамбӕрстой, чи рхъуыды кодта ацы домӕн, уый ӕмӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕ. Ӕрдӕбон мӕ фарстайы дыккаг хай уыди, ома алы ахуыры къуыри дӕр райдайдзӕн тырыса исынӕй ӕмӕ гимн зарынӕй. Белла, ды ӕнӕхъӕн районы дӕттыс разамынд. Ӕмӕ ма Ерманы домы ног фӕткыл ӕмӕ домӕнтыл куы дзурӕм, уӕд ма дзы иу ис, ома фылдӕр кусын патриотон хъомыладыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ та сӕ баиу кӕнӕн ис. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм мадзӕлттӕ уды фидардзинад тыхджындӕр кӕнынц ӕмӕ цавӕрдӕр сӕрыстырдзинад гуырдзӕн сывӕллӕттӕм ӕви ма уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ уыдзӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ивддзинад пайда хӕсдзӕн хъомыладон куыстӕн. Уымӕн ма сывӕллон куы уына, ӕрвылкъуыри исдзыстӕм, бӕрзонд исдзыстӕм Уӕрӕсейы тырыса гимны зӕлтӕм гӕсгӕ. Ма уыцы хъомыладон куыст нӕмӕнгӕй хъӕуы скъолайы патриотикон хъомыладон куысты. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы уӕвгӕ уыди афтӕ дӕр, нӕ? Уыди. Мах мӕнӕ гыццылтӕ куы уыдыстӕм, скъолатӕм скъоламӕ куы цыдыстӕм, уӕд уый уыди алы мероприятийы дӕр-иу ахӕм хабар уыди, мӕ тырыса систам, рахастам-иу ӕй, гимн-иу зарыди, мӕ-иу мах Стӕй ныхӕстӕ се ппӕт дӕр зыдтой, нӕ? Се ппӕт дӕр зыдтой. Ӕмӕ иугӕр тырысайы кой скодтам, уӕд ӕппӕт скъолаты дӕр сты? О, махмӕ ӕрбаластой мӕнӕ фыццӕгӕм сентябры линейкӕтӕ куы райдыдтой, уӕд систам ахӕм тырысатӕ мӕ гимнтӕ узӕлдысты. Ӕмӕ йе иугӕр ууыл куы дзурын райдыдтам, уӕд уый дӕр сусӕг нӕу, сывӕллӕттимӕ хъӕудзӕн патриотон хъомылады куыст кӕнын. Ӕмӕ уыдзӕн сӕрмагонд уроктӕ дӕр, нӕ, ома сывӕллӕттӕн дзурдзысты. О, нырыккон историйы цауты, раздӕры цаутыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, ныр уыцы фарстамӕ фылдӕр ӕргом здахын цӕмӕн райдыдтой? Уымӕн ӕмӕ нырыккон историйы сывӕллӕттӕн хъӕуы фылдӕр хъусдарын, хъусдарын патриотикон хъомыладон куыстмӕ. Нет, нӕй ахӕм бирӕ рӕстӕг урочы, цӕмӕй патриотикон хъомылад цӕуа. Ӕмӕ ир мӕнӕ Артур сымахӕй гыццыл ӕрыгондӕр у, фӕлӕ йӕ афӕрсон. Ды дӕр скъола хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ патриотизм, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, ома уроктӕ аразын, дзурын ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уый ӕрмӕстдӕр искӕй дӕнцӕгтыл ахуыр кӕнын, ӕви скъолайы кӕртмӕ рацыдтӕ ӕмӕ йӕ бафснайдтай, уый дӕр патриотизм. Сыхӕгты зӕронд усӕн баххуыс кодтай, ӕмӕ уый дӕр патриотизм. Дӕумӕ гӕсгӕ патриотизм цӕмӕй райгуыры, цавӕр гыццыл хъуыддӕгтӕй конд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ патриотизм фыццаджыдӕр цӕуы бинонтӕй. Дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд цӕуыл сахуыр кӕной, фыццаг уырдыгӕй, йӕ уидӕгтӕ уырдыгӕй цӕуынц. Ӕмӕ иу фӕстӕ та де мгӕрттимӕ, де мбӕлттимӕ мын афтӕ дӕ скъолайы цӕуыл ахуыр кӕной, дӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы урочты уырдыгӕй цӕуы йӕ бындзӕфхад. Ӕмӕ фылдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ӕрыгон адӕм фылдӕр иронау ныхас кӕной ӕмӕ сӕ ирондзинад уӕд ӕмӕ сӕ тырыса уӕд фидардӕр ӕмӕ уӕлдӕр исдзысты, кӕрӕдзи иронау куы ӕмбарой, уӕд. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныры рӕстӕджы сывӕллонмӕ иронау куы сдзурай, уӕд дӕм сызгъӕрин цӕстӕй кӕсдзӕнис ӕмӕ дӕм бӕргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнис. Фӕлӕ Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ? Куыд фӕзӕгъынц, цард, дам, цӕуы ӕмӕ, дам, фарн йемӕ хӕссы. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕ дӕр уыйбӕрц арӕх нал дзурынц кӕстӕртимӕ иронау. Тынгдӕр сӕ фехӕлдта, мӕнӕрдӕгон телефонты кой нӕ кодта, уый. Мӕнӕ ацы YouTube-каналтӕ, мӕнӕ ацы TikTok-тӕ ӕмӕ мӕнӕ ацы мӕнӕ фӕсарӕнтӕй нӕм цы цӕуынц, Ома фӕсарӕйнаг идеологи. Фӕсарӕйнаг идеологи. Уыдонмӕ кӕсынц ӕмӕ уый тыххӕй мын афтӕ ӕрыгон сабитӕ дӕр иронау хорз нал дзурынц. Мӕнӕ мультиктӕм фӕкӕсынц, мӕнӕ Три кота-йӕ райдай ӕмӕ фӕу иннӕ мультиктӕй. Ӕмӕ сӕм сывӕллӕттӕм иронау дзурыс, фӕлӕ уыдон фылдӕр уыцы хабӕрттӕм кӕсынц. Ӕмӕ сывӕллон куыд у, губкӕйау алцыдӕр йӕхимӕ исы ӕмӕ цы хъусы, фылдӕр, фылдӕр цӕмӕ кӕсы, афтӕ райдайы уыцы взагыл дзурын. Ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг хорз кӕм и, ӕвзӕр кӕм и, хорз дӕр уым и. Ӕмӕ ӕвзӕр уыны, фӕлӕ хорз нӕ. Цалдӕр ӕвзагыл дӕр куы дзурай, фондз, ӕхсӕз, авд, уый дӕр хорз у. Фӕлӕ уӕддӕр бинонтӕ, ныййарджытӕ, сывӕллонӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ йын ӕй мӕнӕ ӕмбарын кӕной. Йӕ райгуырӕн зӕххимӕ. Йӕ райгуырӕн зӕххимӕ. Кӕмфӕнды дӕр куы уай, кӕмфӕнды, цыфӕнды хорз бӕстӕй дӕр куы цӕрай, уӕддӕр дын дӕхи зӕххыл адджындӕр уыдзӕни. Уӕддӕр сӕдаз дӕр куы рацӕуа ӕмӕ ма удгас куы уай, уӕддӕр дӕ фӕнддзӕни, цӕмӕй дӕ дӕ фыды зӕххыл баныгӕной. Разы дӕн демӕ. Ермана Артур загъта, сывӕллӕттӕ иронау нӕ дзурынц, зӕгъгӕ, гыццыл раздӕр та кодтам хъомыладмӕ ахуырады кой, нӕ? Бела, афӕрсон дӕ, ды уӕддӕр районӕн разамынд дӕттыс ӕмӕ ӕппӕт скъолатӕ дӕр уыныс. Дӕумӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ иронау цӕуылнӕ дзурынц, сӕйрагдӕр та цӕуылнӕ ахуыр кӕнынц? Цӕуылнӕ сахуыр вӕййынц скъолаты? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллӕттӕ хӕдзары куы дзурой иронау, хӕдзары ныййарджытӕ иронау куы дзурой, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр дзурдзысты. Афтид скъолайы аххос нӕу уый, сывӕллон иронау нӕ дзуры. Дыууӕ-ӕртӕ сахатмӕ сывӕллон нӕ базондзӕн иронау дзурын. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, на бытовом уровне даже не научится. Ирон ӕвзаджы урокы 40 минутмӕ цы базондзӕн, бакӕсдзӕн текст, радзурдзӕн, уымӕй, уымӕй дӕр тыххӕй йӕ радзурдзӕн. Нӕй йӕм уыйбӕрц ныхасы фадӕттӕ, цӕмӕй йӕ радзура йӕхи ныхасӕй. Мӕ, мӕ сын зын у, уымӕн мӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕ мӕ ныййарджытӕ куыдфӕндыйӕ дӕр ацӕуынц иннӕ къордмӕ, ирон ӕвзаджы къордмӕ нӕ, фӕлӕ уырыссаджы къордмӕ. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕз куы ахуыр кодтон, уӕддӕр нӕ адих кодтой, чи дзуры иронау ахӕм къордыл, ӕмӕ чи нӕ дзуры, фӕлӕ кӕмдӕр ӕмбары, кӕмдӕр нӕ дзуры ахӕмтыл. Фӕлӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ тынг дзӕбӕхдӕр дзырдтой. Уый методикӕ ахӕм у, ахуыргӕнджытӕ гыццыл фӕлӕмӕгъдӕр сты. Цӕмӕн афтӕ уайы? Ер нӕ зонын, зӕй зӕгъдзынӕн, куыд ӕй зонын, уый афтӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг, фыццаг цыппар къласы чингуытӕ сты тынг зын. Ер, зӕгъӕм, фыццаг къласмӕ сывӕллон куы рбацӕуы, нӕ, уӕд, уӕд нӕ дӕр кӕсын фӕзоны, мӕ куы райдайӕм кӕсын, нӕ, уӕд текстытӕ сты тынг зын. Чи не мбары, чи нӕ дзуры, уыцы сывӕллӕтты кой кӕны? Нӕ, ирон къорды дӕр. Ирон къорд? Ирон къорды дӕр сӕ текстытӕ тынг зын сты, стыр текстытӕ сты. Мӕ сывӕллон тынг ӕвзӕр фембары иронау, нӕ? Нал, нал зонынц ирон сывӕллӕттӕ иронау. Мӕ куы рбацӕуы скъоламӕ, мӕ йын райдайӕн кӕсӕм, кӕсын нӕ. Мӕ текстытӕ стыр сты, мӕ кӕй фӕн уже бафӕллайынц кӕсын дӕр, фыссын дӕр, мӕ ма кӕй фӕнды фӕлладӕй хъусын. Мӕ чингуытӕм ӕркӕсын хъӕуы гыццыл, мӕ сӕ баивын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, уже уымӕн мӕ кӕддӕр иронау фылдӕр дзырдтой сывӕллӕттӕ, ныр та уыйбӕрц ныййарджытӕ дӕр нӕ дзурынц, сывӕллӕттӕ дӕр мӕ сын зын у ахӕм текстытӕ Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтай, нӕ? Ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ равдисдзысты, цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд ацы азы фыццаг, фыццӕгӕм сентябрӕй, уыдон. Ӕз дзы иу цалдӕр ранымайдзынӕн, нӕ, Ерманӕн дӕр мӕ цуры сты. Ер, зӕгъӕм, продленкӕ хъуамӕ суа ӕрвылбон алкӕмӕн дӕр. Ӕппӕт скъолаты дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн ӕви нӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныр кӕд раздӕр сывӕллӕтты бон уыди дыууӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаджы ахуыр кӕнын, уӕд ныр иу ӕвзаджы бӕсты сӕ бон у финанстӕ ахуыр кӕнын, нӕ, ома финанстимӕ куыд кусын хъӕуы. Се ппӕт ӕртӕккӕ нӕ ранымайдзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр гимны кой скодтам, вазыгджын ахсджиаг ныхӕстыл кой скодтам. Дарддӕр цы ма дзы ис? Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыди уый, ӕмӕ чингуыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕндзысты. Ома, зӕгъӕм, кӕд иу предметӕн раздӕр хъуыди иу цалдӕр дыууӕ-ӕртӕ чиныджы кӕнӕ ма уӕлӕмхасӕн тетрӕдтӕ, уӕд ныр фӕкъаддӕр уыдзысты Аслан. Ӕмӕ цас? Уый куыд фенцондӕр кӕндзӕн сывӕллӕтты уаргъ? Сывӕллӕтты уаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цас фылдӕр хӕслӕвӕрд цӕуы сывӕллӕттӕн, уыйас зындӕр сын у ахуыр кӕнын. Херомӕн дӕр хъуамӕ уа бӕрц. Ӕмӕ хер уыцы хабӕрттӕ гӕсгӕ сӕ бӕрц нывыл уыдзӕнис. Хӕслӕвӕрдтӕн. Ахӕм уавӕр дӕр ӕрцӕудзӕнис, ахӕм дзырд дӕр ис ахуырады, цӕмӕй хӕдзармӕ куыст ӕппындӕр ма дӕттой, ахӕм ныхас дӕр уыди иу рӕстӕджы. Сӕрмагондӕй продленкӕйы фӕрцы ӕви ӕндӕр мадзӕлттӕй? Ӕндӕр мадзӕлттӕй. Ома урок ахӕм процесс у, ӕмӕ ахуыргӕнӕг урочы рӕстӕджы цыдӕриддӕр хъӕуы, уый хъуамӕ скъоладзауӕн бамбарын кӕна. Нывыл, мидисджынӕй хъуамӕ сывӕл ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзауты диалог ахӕм ӕххӕстӕй-ӕххӕстдӕр кӕна ӕмӕ сывӕллӕтты рӕстадон уавӕртӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕной, цымыдисдзинад. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый хӕстӕгдӕр фидӕны хъуыддаг у ӕви ма йӕм тырнын Мӕнмӕ гӕсгӕ уый актуалон, йӕ нысан актуалон у, тагъд рӕстӕджы уыцы фарстатӕ дӕр хынц ӕрцӕудзысты. Жанна, ӕрдӕбон ма ирон ӕвзаджы тыххӕй нӕ загътай, ома йӕ ахуырад къуылымпыдзинад цӕмӕн ӕййафы, зӕгъгӕ. Адӕймаг цы нӕ зоны, цы не мбары, уый йӕм цымыдисаг нӕ кӕсы. Ирон ӕгъдау, ирон ӕфсарм нӕ не гъдӕуттӕ, нӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕн куы нӕ мбарын кӕной мидисджынӕй, уӕд сӕм диссаг нӕ кӕсы. Куы райсӕм дӕлӕ цивилизаци ӕмӕ хъомылад бӕрзонд, зӕгъӕм, Япони, Китай, Индийы уыцы классикон паддзахӕдты, уӕд уым сывӕллӕтты хистӕртӕ цалх кӕнынц цымыдисӕй йӕ ӕмбарын кӕнынц. Махӕн та сывӕллӕттӕ нӕ фӕзонынц, мӕнӕ ацы ӕгъдауы зӕгъӕм, нӕ фыдӕлтӕ цӕй тыххӕй нӕ дзырдтой, нӕй нӕм, зӕгъгӕ. Дзаг нӕм у цӕй тыххӕй. Бирӕ абон бамбарын сӕ бон нӕу. Афтӕ нӕу? Дарддӕр дон кӕстӕрӕй нуазгӕ цӕмӕн у? Уӕливыхтӕ зилын цӕуыннӕ сӕ хъӕуы лыггӕнгӕйӕ. Бирӕ кӕстӕр бафӕрс нӕ сӕ зоны, ӕмӕ сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, удварнон хӕзнатӕ не сты. Патриотизм цы у? Патриотизм уый фыдыбӕстӕ уарзын. Мӕ фыдымады аргъӕуттӕ, мӕ бинонтӕ, мӕ сыхбӕстӕ, ме мбӕлттӕ. Гыццыл хъуыддӕгтӕ. Уыдон сты уарзын. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ фыдыбӕстӕ чи уарзы, уый ӕцӕгӕлон паддзахӕдты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ се гъдау ӕмбары. Ӕрдӕбон нӕ бафарстай, уымӕ цӕй тыххӕй хъомыладон фарстатӕм уыцы цымыдисӕй ӕркастыстӕм. Кӕсӕм, фӕсарӕнты цы ӕвирхъау хабӕрттӕ цӕуы. Монон ахадӕндзинад нал ис. Сылгоймаг, нӕлгоймаг бӕрӕг нал ис. Уый та кӕмдӕр кӕмдӕр ӕмтъерыдзинадмӕ хӕссы не ппӕты дӕр. Ӕмӕ герой цӕмӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ма фӕцалхой уыцы ӕнӕхайыр ӕгъдӕуттыл, уый тыххӕй хъомыладон фарстатӕ ноджыдӕр бӕрзонд сисӕм. Бинонтӕ, скъола, иууылдӕр паддзахад иууылдӕр хъуамӕ не мгуыстад афтӕ ӕххӕстӕй-ӕххӕстдӕр кӕна. Мӕнӕн уый ӕхсызгон у. Иу доктринӕ хъуамӕ уа хъомыладон доктринӕ. Мӕ фӕнды, иугӕр райдыдтам ногдзинӕдтыл дзурын, уӕд ма мӕ фӕнды, цӕмӕй байхъусӕм ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕмӕ. Уый сыл афӕлгӕст сарӕзта ӕмӕ нын сӕртӕккӕ радзурдзӕн цыбыргондӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Стӕй та дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм, нӕ? Дзерассӕ, табуафси. Де зӕр хорз, Жаннӕ. Ахуыры азтӕ мӕнӕн дӕр нырма мӕ зӕрдыл хорз лӕууынц, ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, ног ахуыры аз йемӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрхӕсдзӕн, уый. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ скъолаты фӕзындзысты патриотизмы уроктӕ. Алы къуырисӕр скъоладзаутӕн дзурдзысты паддзахады ӕмӕ сӕ регионы историйы тыххӕй, лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад чи равдыста, йӕ паддзахады сӕраппонд йӕхи чи не вгъау кодта, Йӕ бӕстӕйӕн бирӕ хӕрзты чи бацыд, йӕ номы ма йын йӕ кад бӕрзонддӕр чи кодта ӕмӕ кӕны, уыцы адӕмы тыххӕй. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кӕндзысты историон цаутӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма алы къуырийы райдиан кадджын уавӕры хӕрдмӕ исдзысты паддзахадон тырыса ӕмӕ зардзысты нӕ бӕстӕйы гимн. Ацы хъусынгӕнинагыл та бирӕтӕ ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕн цымыдисагдӕр у телефоны алыхуызон нывтӕм ӕмӕ ӕрмӕджытӕм кӕсын. Сӕ зонындзинӕдтыл ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл куыд фӕзыны, уый хицӕн ныхасы аккаг у. Ныртӕккӕ та сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ахуырдзаутӕ урокты ахуыргӕнӕгмӕ лӕмбынӕгдӕр хъусой, уый. Уымӕ гӕсгӕ, фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ скъоладзаутӕн урокты рӕстӕг телефонӕй пайда кӕнӕн нӕ уыдзӕн, фехъусын кодта Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Сергей Кравцов. Бахъуаджы рӕстӕг ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн бадзурын ахуыргӕнджытӕм кӕнӕ сӕм сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг переменӕйы рӕстӕг бадзурдзысты. Ног ахуыры азы се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн скъолаты хӕринаг дӕтдзысты бон дыууӕ хатты. Жанна. Бузныг. Раша, бӕстонӕй бакуыстай ӕрмӕгыл мӕнӕн ӕй зӕрдиагӕй радзырдтай. Уыцы темӕ дын хӕстӕг уый бӕрӕг у. Бузныг. Ӕрдӕбон Раша цы ранымадта, уыдон иуылдӕр хорз хъуыддӕгтӕ сты, фӕлӕ ма стӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц ӕмӕ ныййарджытӕ сыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты. Гыццыл раздӕр та ныхас кодтам, ома Аслан ды загътай ӕмӕ иуылдӕр уыимӕ баст сты, цӕмӕй ахуыргӕнӕг алы сывӕллонмӕ дӕр фӕндаг ссара, ӕмӕ афтӕ бакуса йемӕ, цӕмӕй йын хӕдзармӕ куыст ма уа, цӕмӕй йын уӕгъд рӕстӕг уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ам та ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕй ууыл, ӕмӕ фӕстаг азты фӕзындис, куыд схонӕм, демографический подъем, зӕгъгӕ, нӕ? Ома сывӕллӕттӕ арӕхдӕр гуырын райдыдтой, ӕмӕ ныр уыцы кары сты ӕмӕ скъоламӕ цӕуын райдыдтой. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Сывӕллӕттӕ фылдӕр кӕнынц, кълӕсты нымӕц фӕфылдӕр и, о, ног скъолатӕ аразӕм, о, сывӕллӕттӕн бынӕттӕ фӕзынди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕумӕ Бела фарста. Бынӕттӕ фаг сты, ахуыргӕнджытӕ фаг ис. Ер кӕд абарӕм, нӕ къласы дӕс сывӕллоны бады ӕмӕ 30 сывӕллоны бады. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон бауыдзӕн алы сывӕллонимӕ дӕр бакусын, мӕнӕ Аслан куыд зӕгъы, афтӕ. Ног фӕрӕзтимӕ гӕсгӕ бауыдзӕн, уымӕн ӕмӕ компьютерон технологитӕ размӕ цӕуынц мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ма тестытӕ дӕр райсӕн ис. Мӕнӕ афтӕ нӕ загътам, телефонтӕ нӕ нал хъӕуынц, фӕлӕ телефонтӕ дӕр ахӕм урочы бахъӕуынц. Бахъӕуынц. О, бахъӕуынц. Фӕлӕ цӕмӕй сывӕллон урокмӕ хъуса, фӕлӕ рӕсугъд нывтӕм ма кӕса, зӕгъгӕ, фылдӕр нысанимӕ арӕзт ӕрцыд домӕн, нӕ? Уым пайда хӕссынц телефонтӕ. Йе скъоладзаутӕн бынӕттӕ фаг и, зӕгъӕм, уӕ районы? Ӕз райдайдзынӕн. Мӕ гӕсгӕ цӕмӕй раппӕлай, уый ис. Ис. Махӕн Горӕтгӕрон районы ацы аз 2012 азы байгом и уже дыууӕ рӕвдауӕндоны. 110 бынаты алы рӕвдауӕндоны дӕр. Октябры мӕйы дӕр ма байгом уыдзӕн дыууӕ рӕвдауӕндоны. Ӕдӕппӕтӕй цыппар, нӕ? О, ӕдӕппӕтӕй цыппар рӕвдауӕндон байгом уыдзӕн. Ацы аз ма нӕм арӕзт ӕрцыди ног скъола Чермены хъӕуы. Уый та, уым та ис 360 бынаты. Мӕ у тынг хорз скъола, ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Знон нын байгом и, мӕ дзы ис тынг хорз актовый зал, хӕрӕндон, Ома, домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон. Уроктӕ дзы тынг цымыдисӕй цӕудзысты, ӕркастыстӕм сӕм ӕмӕ дзы алцыдӕр, техникӕйы алцыдӕр ис. Ома, мӕнӕ Аслан куыд зӕгъы, ахуыргӕнӕгмӕ скъоладзауы хсӕн бастдзинад фидардӕр ӕмӕ. Мидисджындӕр кӕндзӕн, нӕ? О, мидисджындӕр кӕндзӕн. Ӕмӕ та ногӕй раздӕхӕм ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕсмӕ. Скъолайы размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕры? Ахуыр кӕнын ӕмӕ хъомыл кӕнын. Ӕмӕ кӕд уыцы хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуынц, уӕд ма дзы ис, ӕвӕццӕгӕн, иу хӕс ныййарджыты раз ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕхи цур сывӕллӕтты ӕдасдзинад. Нӕ, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахъуыдыйаг фарста, уӕлдайдӕр иуӕй-иу цаутӕ куы рхъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ куы зонӕм, уӕд. Ӕмӕ мӕнмӕ, зӕгъӕм, арӕх сӕвзӕры фарста, чи хъахъхъӕны нӕ сывӕллӕттӕ, цымӕ хъахъхъӕнджытӕ та чи сты? Ӕмӕ дӕу ацы фарстайы фӕдыл, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дзурын бахъӕудзӕн, Артур. Ды дӕ хъахъхъӕнджыты агентадтӕй иуы хицау, ӕмӕ фылдӕр хатт скъоламӕ куы бацӕуай, уӕд хъахъхъӕнджытӕ вӕййынц карджын адӕм. Мах ныртӕккӕ фаутӕвӕрӕг не стӕм, фӕлӕ бар-ӕнӕбары сӕвзӕры фарста. Карджын нӕ тынгдӕр бахъахъхъӕндзӕн бахъуаджы рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ йын фӕлтӕрддзинад ис, уымӕн ӕви ӕрыгон, уымӕн ӕмӕ уый хъаруджындӕр у. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕг цавӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгон алы скъолайы дӕр мӕн хуызӕн ӕрыгон лӕппутӕ куы уаид ӕмӕ куы хъӕниккой скъолатӕ, уӕд уыдон ӕрыгон лӕппу у хъаруджындӕр, сӕрӕндӕр, рӕвдздӕр алцӕмӕн дӕр. Ӕмӕ ахӕм адӕмимӕ у ӕнцондӕр кусын. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы ӕрыгон адӕм скъолатӕм кусынмӕ уыйбӕрц нӕ цӕуынц. Нӕ цӕуынц. Уый тыххӕн ӕмӕ сӕ мызд сӕ мызд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ иугӕр мызды кой скодтай, уӕд та фӕрсон. Хъахъхъӕнджытӕ цавӕр мызд нымайынц хорзыл? Цавӕр мызд сӕ исын фӕндид? Ерыны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕм 20 мин дӕр гыццыл сӕм кӕсы, ӕмӕ сӕм 20 мин дӕр ныхауы. Мӕ кӕд уыцы фарстыл нӕ паддзахад бакуса, уӕд уыдзӕнис тынг хорз. Ӕмӕ нӕ скъолатӕ... Дӕнцӕгӕн, 20 мины сӕм гыццыл кӕсы, нӕ? Ӕмбарын дӕ. Районы ахуыргӕнджытӕ цас исынц мызд? Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. 27 мины. Афтӕ исынц? О. Мӕхӕдӕг фӕджих дӕн. Цӕгӕй скъаддӕр мызд. Астӕуккаг мызд уый. Нырма ныр чи райдыдта кусын ӕрыгон специалист, уыдон та цас? Уымӕн ӕмӕ сымах ныртӕккӕ фылдӕр дзурут, фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, категоритӕ, стаж ӕмӕ бирӕ чи азты чи бакуыста, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дӕр бафтауӕм ӕртыгай минтӕ, дыгай минтӕ. Цас исдзӕн ома? Уый дӕр Иу ссӕдзмӕ ввахс. Фылдӕр дӕр исдзӕн. Фылдӕр дӕр. Цал сахаты кусы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ахуыргӕнджыты куы абарӕм хъахъхъӕнджытимӕ. Хуыцау бахизӕд фыдбылызӕй. Хуыцау бахизӕд фыдбылызӕй. Фӕлӕ чи фылдӕр кусы сывӕллӕттимӕ? Сывӕллӕттимӕ хъахъхъӕнӕг хъахъхъӕны сывӕллӕтты ӕмӕ объект ӕдахуыргӕнджытимӕ иумӕ дуарыл фӕлӕууы ӕмӕ кӕсы, цӕмӕй мачи бацӕуа ӕцӕгӕлон скъоламӕ. О. Ӕмӕ ӕрбацӕуы аст сахатмӕ ӕмӕ фӕвӕййы ӕхсӕз сахатмӕ изӕрмӕ. Аст сахатӕй райсомӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Уый у йӕ куысты бон. Ӕмбарын ӕй, ӕнцон куыст нӕу. Ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ 15 ӕмӕ 17 мин хъахъхъӕнӕгӕн гыццыл у. Ома ды афтӕ зӕгъыс, хистӕртӕ арӕхдӕр хъахъхъӕнджытӕ уымӕн вӕййынц ӕмӕ ӕрыгӕттӕ нӕ цӕуынц. Хистӕртӕн та уый уӕлӕмхасӕн фӕрӕз у, сӕ пенсийӕ уӕлдай. Ахӕм фарста ма дӕр вӕййы ныййарджытӕм. Ды афтӕ зӕгъыс, ома райсомӕй изӕрмӕ вӕййынц скъолайы ӕмӕ хъахъхъӕнынц объект. Кӕрты цы цӕуы, хъӕлӕба сарӕзтой, сывӕллӕттӕ фӕхыл сты, чидӕр бацыди скъолайы кӕртмӕ. Уырдӕм дӕр сӕ цӕст хъуамӕ дарой ӕви ӕрмӕстдӕр скъолайы бӕстыхаймӕ? Уырдӕм дӕр сӕ хъус дарынц ӕнӕмӕнгӕй. Ӕрмӕстдӕр скъолайы мидӕгӕй дуӕрттыл нӕ фӕлӕууынц хъахъхъӕнджытӕ, фӕлӕ ма территоримӕ дӕр фӕкӕсынц. Вот. Машинӕтӕ дӕр сӕ бон у ер куы кӕса, ӕмӕ куы ракӕса, ӕмӕ дзы афтӕ машинӕ ӕрлӕууыдис, ӕмӕ цы машинӕ йӕ хуылфы исты хабар цӕуы, кӕнӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд йӕ бон уымӕ бацӕуы ӕмӕ йӕ базона, ацы машинӕ скъолайы цур цӕмӕ лӕууы. Ис ын бартӕ, ис ын бартӕ, ис махмӕ ис инструкци, кӕм фыст сты иууылдӕр хъахъхъӕнӕгӕн йӕ бартӕ. Ӕмӕ кӕс-ма, уыцы инструкци ды зоныс. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ныййарӕг ӕрбацыди, уый йӕ нӕ зоны, уый йӕ нӕ касти. Ӕмӕ ма йӕ цыбырӕй радзур ныййарджытӕн, хъахъхъӕнджыты бартӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ цавӕр сты? Йӕ фыццаг хӕс у. объектмӕ ма бауадза фыдбылыз. Уый у фыццаджыдӕр йӕ хӕс, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уой скъолайы ӕфхӕрд у ӕдас. Ӕмӕ дыккаджы та, цӕмӕй хъахъхъӕнӕг куы уа скъолайы, уӕд ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕмӕ директорӕн дӕр йӕхицӕн ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй йӕ зоны, скъолайы ис ахӕм адӕймаг, ӕвзӕр адӕймагӕй мидӕмӕ чи нӕ бауадздзӕнис, уый. Фӕлӕ иу хабар ма уый ис, мӕ хъахъхъӕнджытӕ скъолаты лӕууынц ӕнӕхӕцӕнгарзӕй. Мӕ фарста у. О, ӕнӕхӕцӕнгарзӕй. Фӕлӕ ма мӕнӕ Росгвардийы хъахъхъӕнӕгимӕ ма Росгвардийӕ ма хотя бы иу адӕймаг куы уаид скъолайы, уӕд сын уӕд сын ноджы тынг ӕнцондӕр уаид. Вот, ну, уый мӕмӕ гӕсгӕ. Уый дӕ хъуыды у? Уый мӕ хъуыды у. Уый тыххӕй махмӕ охранӕты хъахъхъӕнынады кусынц хъахъхъӕнджытӕ цыппӕрӕм разрядимӕ. Ой, ӕнӕхӕцӕнгарз. Ӕнӕхӕцӕнгарзӕй. О, ӕхсӕзӕм разрядимӕ та уже хӕцӕнгарзимӕ. Мардӕбон дӕхӕдӕг загътай, сымахимӕ ма Росгварди ӕфсӕддонтӕ куы уаиккой, уӕд хорз уаид. Фӕлӕ уӕд та ма не сты, нӕ? Уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын хъӕуы, цавӕрдӕр уынаффӕмӕ гӕсгӕ хӕссой уыцы рад. Уӕд сымах хъахъхъӕнджытӕ сты ӕнӕхӕцӕнгарзӕй. Иу хатт ма зӕгъын, Хуыцау бахизӕд алцӕмӕй дӕр. Исчи фыдгӕнӕг ӕрбацыди, цыдӕр къулбадӕг ӕрбацыди, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм, нӕ фӕсивӕд фӕхыл сты ӕмӕ иу иннӕйы кардӕй барӕхуыста. Уӕд хъахъхъӕнӕгӕн йӕ бон бауыдзӕн уыцы загъд, загъдгӕнджыты кӕрӕдзийы аиуварс кӕнын, раргъӕвын сӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕви объекты уыдзӕн? Фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр, хъахъхъӕнӕг чи у, уый куы фена, мӕнӕ фыдбылыз ӕрцыдис, уӕд алы скъолайы дӕр ис тревожный сигнализаци. Ома йӕхӕдӕг нӕ фӕрӕвдз уыдзӕн, нӕ февналдзӕн, фӕлӕ нылхъивдзӕн кънопкӕ. Фыццаг уый нылхъивдзӕнис. Ӕмӕ иу фӕстӕ та уже йӕхӕдӕг рацӕудзӕнис, ӕмӕ кӕд йӕ бар уа уыцы хабар аскъуыддзаг кӕнын, уӕд ӕй скӕндзӕнис. Кӕд нӕ уа, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис Росгвардимӕ ӕмӕ полицимӕ. Сымахмӕ ницы фарстатӕ фӕзынд, ахуыргӕнджытӕ? Омар, дӕ бон нӕ бафарстай, зӕгъӕм, куыст нӕ барстай ахуыргӕнджыты куыстимӕ, хир ахӕм рафарст куы уаид адӕмы ахуыргӕнӕгӕй бакусис, зӕгъгӕ, цымӕ цавӕр процент адӕмӕй ныййарджытӕй зӕгъиккой, бафӕндид мӕ ахуыргӕнӕджы ахуыргӕнӕджы куыст вазыгджын у, тынг вазыгджын, хуымӕтӕг дӕр нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕмӕ цӕуынц, уарзынц ӕй, фӕлӕ ӕнцон куыст нӕу. Адӕмы сывӕллӕтты схъомыл кӕнын, сахуыр кӕнын ӕмӕ уыдоны размӕ ракӕнын, цӕмӕй стъалытӕм тындзой, уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ мызд дӕр ноджы фылдӕр уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр уыдзӕнис, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Паддзахад ног цӕстӕй ӕркӕсдзӕн уымӕ дӕр. Мӕ ӕрвылаз фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны мызд дӕр. Раздӕн демӕ, стӕй та ног ӕрфарстмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр куы апарахат информаци, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ иса 100 000 сомӕй фылдӕр. Бӕргӕ афтӕ куы уаид, бӕргӕ хъахъхъӕнджытӕ дӕр бирӕ куы исиккой. Уӕвгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ бӕллиц у, бюджетон кусджытӕ кӕй хонынц, нӕ паддзахадон кусджытӕ, уыдон аккаг мызд куы исиккой, уымӕн ӕмӕ сӕ куысты удуӕлдай фыдӕбон кӕнынц, уарзынц ӕй ӕмӕ йӕ уымӕн кӕнынц. Фӕлӕ сын сӕ уарзондзинад ма бӕркад куы хӕсса, уӕд ноджы хуыздӕр. Фӕлӕ сымах та цӕмӕн афарстон, гыццыл къахӕн фарста уыди, фӕлӕ загътай сырх кънопкӕйы тыххӕй. Ӕмӕ цӕмӕй сырх кънопкӕ нылхъивӕм, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъахъхъӕнын хъӕуы. Уый радхӕссӕг ахуыргӕнӕджы бон дӕр у. Ахуыргӕнӕджы бон дӕр у, фӕлӕ бирӕ хатт ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг бирӕ хатт нӕ сарӕхсдзӕнис хабар равзарын, хъахъхъӕнӕг куыд сарӕхса, уый. Ир зӕгъӕм куыд? Цы? Ир зӕгъӕм, ӕцӕгӕлон ӕрбацыдис, расыг лӕг ӕрбацыдис ӕмӕ мидӕмӕ йӕхи ппары. Мӕ ӕз ӕм куы рацӕуон, уӕд ӕз ӕрцахсдзынӕн мӕ хъӕбыс йӕ сисдзынӕн, ме уынгмӕ дӕр рахӕсдзынӕн, ме лдӕртты сӕхгӕндзынӕн. Мӕ ахуыргӕнӕг та уый нӕ сараздзӕнис. Раст, ну бамбӕрстай мӕ фарста. Ӕмӕ дӕу дӕ афӕрсон. Ныртӕккӕ цы хъахъхъӕнджытӕ кусы скъолайы, сӕ кары тыххӕй аныхас кодтам, нӕ? Мӕнӕ ды дӕхицӕй куыд загътай, уыдоны бон афтӕ бауыдзӕн. Сылгоймӕгтӕ дӕр ис се хсӕн, уыцы хъахъхъӕнджыты хсӕн. Ир, афтӕ мын куы зӕгъон, ӕвӕд бирӕ сылгоймаг. Бирӕ нӕлгоймагӕй сӕрӕндӕр у. Уый зонӕм. Уый цард равдыста. Уый цард равдыста, о. Мӕ бӕргӕ уӕ рӕнхъытӕм куы исиккат. Иу дзырдӕй сӕ службӕ хъуамӕ уыдонӕн дӕр кӕна ӕххӕстӕй ӕххӕстдӕр. Уый у. Фӕлӕ кӕмдӕр хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг сты, нӕ кӕмдӕр цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ. Хъахъхъӕнынадмӕ райсай адӕймаджы, уӕд фыццаг фӕвӕййы скъола. Хъахъхъӕнджыты скъола. Хъахъхъӕнджыты скъола, хо. Мӕйы онг дзы фыццаг ахуыр цӕуы. И фӕстӕ дзы цӕуынц фӕлварӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы фӕлварӕнтӕ куы рацӕуынц, уӕд сын раттынц лицензи. Ӕнӕ лицензийӕ. Сӕ зондзинӕдтыл гуырысхо нӕ кӕнын, Артур. Мӕнмӕ цымыдисаг кӕсы сӕ физикон цӕттӕдзинад. Сӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр кӕдыл бакусын хъӕуы, уӕддӕр бынтон лӕмӕгъ не сты. Ома, дӕ бон зӕгъын у, бафӕрса. Стӕй дзы фылдӕр ӕрыгон фӕсивӕд куыд уа. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ цы уавӕры стӕм, уымӕй ма кӕронбӕттӕн фарста. Дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕдас сты ӕмӕ хорз хъахъхъӕд цӕудзысты. Ер, мӕнӕн дӕр ис сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ӕз куыд тыхсын мӕ сывӕллоныл, алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоныл афтӕ тыхсы. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ чи хъахъхъӕны, уымӕн дӕр ис сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уый дӕр йӕхи сывӕллон куыд хъуыды кӕны, иннӕ сывӕллӕттыл дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Ӕмӕ Хуыцау бахизӕд фыдбылызӕй, фӕлӕ исты хабар куы рцӕуа, уӕд фӕстейы нӕ фӕлӕудзӕни. Фыццаг уый ӕппардзӕнис йӕхи арты. Ома та ногӕй уарзондзинады кой скодта. Сӕ куыст уарзынц ӕмӕ кусгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕнынц. Фыццаджыдӕр уый. Бузныг уын. Миййаг ма уӕ кӕд кӕрӕдзимӕ исты фарста ис? Ницы. Фӕлӕ мын ӕхсызгон у, бузныг кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат. Кӕд кӕмӕдӕр нӕ фарстӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, уӕд царды домӕнтӕ афтӕ сты, нӕ? Ӕмӕ иу ӕууӕл куы нӕ раргом кӕнай, уӕд иннӕ нӕ рабӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ цӕмӕй хъапмӕ бахӕццӕ уай, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, алырдыгӕй ӕркӕсын хъӕуы цыфӕнды хъуыддагмӕ дӕр. Сымахӕн уӕ ног бынӕттӕ амондджын уӕнт ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ рӕсугъд зонындзинӕдты фӕндӕгтыл куыд цӕуой. Аслан, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕй кӕддӕриддӕр сӕрыстыр ӕмӕ сӕрбӕрзонд куыд уай, Дӕ кусджыты та макуы бахъӕуӕд хӕцӕнгарз исын. Афтӕмӕй сабырӕй ӕмӕ ӕдыхстӕй куыд цӕрӕм. Ууыл нӕ программӕйы фыццаг хай фӕци. Ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм студийы, фӕлӕ ацы хатт ӕрныхас кӕндзыстӕм гыццыл ӕндӕр, фӕлӕ ахсджиаг фарстайыл. Фӕстаг азты куыд ӕгас бӕстӕйы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц алыхуызон национ проекттӕ. Баст сты царды ахсджиагдӕр къабӕзтимӕ. Уӕвгӕ, се ппӕтыл иу программӕйы не рныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ нӕ сӕ иуы тыххӕй фӕнды бӕстондӕр радзурын. Ацы темӕйыл ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ сарӕзта цыбыр афӕлгӕст. Национ проект «Ӕнӕниздзинады сӕйраг хӕс у медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ дзы цӕмӕй алкӕй бон дӕр уа пайда кӕнын, ома нацийы ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны дӕр ныр къорд азы национ проект ӕххӕстгонд цӕуы. Азӕй-азмӕ Дзӕуджыхъӕуы, районты ӕмӕ ма суанг хъӕуты амбулаториты дзӕвгар ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Бирӕ рӕтты фӕзындысты ног кусӕнгӕрзтӕ, нырыккон техникӕ, фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Дӕнцӕгӕн Рахизфарсы районы рынчындоны фӕзындис лапароскопийы аппарат. Уымӕй уӕлдай ма сӕм тагъд уыдзӕн ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Нӕ республикӕйы рынчындӕтты фӕзындысты 10 ног медицинон цӕугӕ комплексы. Хонынц ма сӕ мобилон. Сӕ фӕрцы диспансеризаци скодтой 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Иннӕ дӕнцӕг Дзӕуджыхъӕуы горӕтгӕрон Рахизфарсы Мӕздӕджы районты медицинон уагдӕттӕ сифтонг кодтой маммографтӕй. Уымӕй уӕлдай ма базылдысты бирӕ хъӕуты фелсырон-акушерон пункттӕм. Кӕмдӕр сӕ ногӕй сарӕзтой, кӕм та сӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ национ проект «Ӕнӕниздзинад» ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Жанна. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ма ӕрӕджы социалон хызты апарахат хъусынгӕнинаг, ома, дам, ацы аз регионтӕн медицинон медицинон тагъды хуызы станцӕты машинӕтыл бафтдзӕн, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн республикӕйы медицинон хӕдтулгӕты парк дӕр. Боныхъӕд куыд фӕбӕрӕг вӕййы адӕмы ӕнӕниздзинадыл? Иу бригад бонмӕ рынчынтӕм цал хатты ацӕуы? Ацы фарстытӕн дӕ фӕндид дзуапп райсын. Ацы аз фӕззӕг сӕрд куыд раивта, ууыл се ппӕт дӕр дис кӕнынц. Бирӕтӕ та йӕ се нӕниздзинадыл банкъардтой. Ӕвваст кӕй фӕуазал, уый уӕлдай тынгдӕр фӕбӕрӕг дадзинты, нуӕртты ӕмӕ, зӕрдӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыдоныл. Уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу хъусынгӕнинаг. Медицинон тагъды хуызы станцӕйы сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Дзытиаты Азӕ агентад Интерфакс Югӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕм ӕрмӕст августы алы бон дӕр ӕххуысагур 700 хаттӕй къаддӕр нӕ дзырдтой. Уымӕ гӕсгӕ мын ӕхсызгон уыд фехъусын, тагъд ӕххуысы станцӕйӕн ног машинӕтӕ кӕй ратдзысты, уый тыххӕй. Фӕндид мӕ бӕлвырддӕр информаци базонын. Мах дӕр бӕргӕ фӕндид Дзерассӕ. Мах дӕр ӕй бакастыстӕм, тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйӕн ацы аз машинӕтӕ кӕй радих кӕндзысты, уый. Уӕвгӕ, ацы службӕйы куыстыл ахадгӕ ныхас рауадаид. Цал машинӕйы уыдзысты? Кӕцы районтӕм цы цал ӕрхаудзӕн? Ӕххуыс адӕм, ӕххуысагур адӕм куы бабирӕ вӕййынц, уӕд куысты фӕтк аивы ӕви нӕ? Дохтыртӕ фаг ис, машинӕтӕ куыд ифтонг сты, цас бахъӕуы тагъд ӕххуысы машинӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын? Зӕрдиагӕй байхъуыстаин дзуӕппытӕм. Ахӕм фарстытӕ та ӕнӕмӕнг фӕзындаид, уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон ӕнтӕф ахаст уазалмӕ куы раивы, уӕд цастӕ хорз уыдзӕн адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Дохтыртӕн ӕй амонын нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та тагъд ӕххуысы медицинон станцӕйы кусджытӕн. Ахӕм бонты сӕ дысфӕлдӕхтӕй кусын бахъӕуы, ӕмӕ уавӕры тыххӕй дохтыртӕ бӕргӕ хуыздӕр радзырдтаиккой. Фӕлӕ диссагӕй цы кӕныс? Цыфӕнды дохтыр дӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ввастӕй нӕ комы студимӕ ӕрбацон. Министрады дзуаппыл та ахуыр стӕм. Махмӕ иронау дзурӕг специалисттӕ нӕй, зӕгъгӕ. Ома, дам, дохтыртӕй иу дӕр иронау нал дзуры. Раст районты дӕр. Ахӕм дзуапп иунӕг хатт куы фехъуыстаиккам, уӕд бӕргӕ, фӕлӕ йӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ хъусӕм, ӕмӕ йыл разӕгъгӕ нал ӕууӕндӕм, нал уырны. Министрады ӕмӕ хицауадон куыстуӕтты пресс-службӕты хъусынгӕнинаг социалон хызтӕ апарахат кӕнынц. Фӕлӕ йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд сӕ аргӕ дӕр нал скӕндзынӕ. Пресс-службӕтӕ цӕмӕн хуинынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕхицӕй дӕр ферох. Уыйадыл уал уын се ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.